Wel, helo a chroeso I benod 3 o Rownd y ford. Dyn ni'n mynd I sgwrsio, dyn ni'n mynd I ddarllen a dyn ni'n mynd I drafod gyda'n gilydd. Diolch I bawb sydd wedi bod yn anfon eu sylwadau a'i chwestiynau nhw. I fewn, cofiwch bydd wythnos nesaf yn penod trafod eich cwestiynau chi, felly wrth I chi wrando heno, please meddyliwch am eich cwestiynau a sylwadau I ddanfon I fewn. Wel, mae Alun, mae Cori ac Aron yn ôl gyda ni wythnos yma, a mae'n braf I gael nhw rownd y ford. Mae Alun yn Abertawe, Cori draw Nghefneithyn, ac Aron draw yn Caerfyrddin. Mae'r ford heno yn cyfro chunk eitha mawr o'r A48, draw ochr gorllewinol yr A48. Diolch I chi gyd am bod gyda ni. Y peth cyntaf mae rhaid ni weid yw ers tro diwetha I chi weld mae Cori wedi cael microphone newydd. Dyn ni gyd ar yr ei chip. Cori, gael I weld y microphone gobeithio mae ddim yn neud sŵn mawr. Just disgrifio fe i'r grandawyr. Mae golau ffansi arno fe, mae'n eitha chunky. Mae'n fe. Right, wel, bydd sain ti o le Cori yn well heno. Wel, Alun, fi'n credu bod ni wedi cael cwestiwn gan un o'n grandawyr ffyddlon ni. Do, dyn ni wedi. Ni'n diolchgar iawn I Andros Iago am gynnig un o'r cwestiynau agoriadol heno. Mae yna ddau ran i'r cwestiwn gan Andros. Gyda pa un o'r Spice Girls ydych chi'n uniaethu mwyaf? Yw'r brif gwestiwn sydd gyda ni drafod. Ond mae hefyd yn dweud, wel, mwyn I ni'n nabod chi'n well eto, dwi'n meddwl dylech chi drafod pa Spice Girl mae pawb yn debycach iddo fe hefyd. So, nid just ateb I ni, ond trafodaeth y grŵp. Ond dwi'n meddwl ni just cadw at y cwestiwn cyntaf I gychwyn. So, pa Spice Girl ydych chi'n uniaethu gyda mwyaf? Pwy sy'n mynd gyntaf? Pwy sy'n... Derek, dechrau ni off. Wel, o'n i'n meddwl am hwn, nes I trwy'r fach o amser prynawn ma'n trio'r meddwl trwy'r cwestiwn. Mae'n fach o ginger yn y barf. Felly, o'n i'n meddwl, falle bydde hwnna'n yn meddwl falle ginger spice. Hefyd, o'n i'n edrych lan ffeithiau am y Spice Girls. Apparently, Victoria Beckham yw'r unig un sydd heb solo number 1. O'r Spice Girls, a mae hwnna'n wir ohono fi hefyd. So, o'n i'n meddwl falle hwnna. Ond fi'n credu fi'n mynd I dweud Emma Bunton, oherwydd yn ystod ffilmio Say You'll Be There, yn ystod ffilmio Say You'll Be There, nath I ffeintio yn ôl y sôn, a mae hwnna'n rhywbeth sydd yn digwydd I fi neitha aml hefyd. Felly, dyna dadansoddiad dwi wedi dod I penderfyniad. Diolch yn fawr, Derek. Insightful iawn. Cori, beth amdano ti? Mae rhaid I fi weid, dwi ddim yn gyfarwydd o gwbl gyda'r Spice Girls. Mae hwnna'n rhywbeth Brydeinig eto, dwi ddim yn dallt. Ond dwi rhaid I fi cael bach o help gyda chi, dwi'n credu. Pa Spice Girl dwi'n mwy debyg iddo chi, chi'n meddwl. Wyt ti rioed cael solo number 1? Dwi ddim. Wel, dwi wedi sgwennu'r awr posh Spice I ti, actually. Because fi credu, oedd gwallt ti ar fy bod yn eitha tebyg. Dwi wedi cael haircuts gan Catrin. Ond cyn hynny, falle, oedd y gwallt eitha tebyg I posh Spice. Beth chi'n meddwl? Gallai ddim dweud. Dwi ddim yn gwybod yna un edrych fel. Na ni. Right, moving on. Move on. Be amdano ti? Pa Spice Girl wyt ti? Wel, fel oedd Derek yn dweud, o'n I wedi meddwl am y barf a'r tinge bach sinsus sydd yn y barf. Mae'n meddwl, falle ginger spice, ond sa'n siŵr ydyn. A meddwl, falle pwy byddwn ni'n uniaethu gyda mwyaf yw sporty spice. Achos wrth fy modd gyda fe sports. So, byddwn ni'n mynd probably sporty spice. Fi ddim yn gallu gweld ti yn y ffrog Union Jack yna chwaith Aron, ti'n wan? Rheswm arall beidio bod yn ginger spice, falle, good point. Bydd o dad ti, Alun? Pa Spice Girl wyt ti? Wel, mae'r Spice Girls actually yn henach na fi. Mae'r band yn henach na fi. Gathon nhw I ffurfio yn Chwefror 1994. Ac ys i'n geni yn Tachwedd 1994.
Wow. So dwi wedi goffi wneud lot o ymchwil i ateb y cwestiwn yma, ond dwi'n meddwl, pan dwi'n siarad Saesneg, dwi'n cwmpa mewn i acen Saesnegedd iawn, felly dwi'n mynd i fynd am posh spice. Mae pawb yn really posh. Wel, diolch i Andras am y cwestiwn yna. Ac gael jyst dweud stori am Andras tra bod ni yma. Di hynny'n iawn? Unwaith, nath fi a Andras mynd i Domino's Pizza yn Wrexham. O'n i'n byw yn Rhos Llan y Crigog ar y pryd. Ac oedd Andras di mynd i ordro pizza fe. Ac yn y fel, beth yw enw ti, tra ma'n wastad yn gofyn. Ac oedd wedi trio dweud Iago, sef cyfenw fe, ac o'n nhw jyst ddim yn deall. So llafu fe mas iddyn nhw, I-A-G-O. A wedyn, pan oedd y pizza yn barod, o'n nhw jyst yn dechrau gweiddi, pizza for Mr I-A-G-O, Mr I-A-G-O. Ac felly dyna dwi'n ystyried ei cyfenw fe tan nawr. So diolch Andras I-A-G-O am y cwestiwn yna. Cwestiwn arall, Alun. Oes, ie. Eto, cwestiwn yn cymryd bach mwy serious yn agosach at drafodaeth y noson. So, oes gennych chi hoff adnod neu darlleniad o'r Beibl? A beth yw e? In reverse order, Aron. Dachrau ni off. Mae hwnna'n yn anodd. Hynny, wrth gwrs mae oherwydd bod cymaint i ddewis, mae'n anodd dewis un adnod neu'n darlleniad. Nid bod fi'n mynd i ddweud, na, dwi ddim rili'n fan o un adnod y gwbl. Mae gormod i'w ddewis. Byddwn ni'n dweud ar hyn o bryd, sy'n edrych fel yna, datguddiad 3. Hoff iawn o datguddiad 3. Wrth edrych ar yr eglwysi ac wedyn edrych ar y cynnig mae Iesu yn ei roi iddyn nhw gweitha eu cyflwr nhw. So datguddiad 3. Cool. Nice. Cool. Corey? Nes i skipio dros y cwestiwn yma yn y grŵp chat, ond nawr dwi'n meddwl amdano fo. Dwi'n meddwl bod o gwmpas ein darlleniad ni heno, actually, yn dod o Effesiau 2, tua diwedd y penod, cychwyn adnod 21. Ynddo ef, sef Crist, yma pob rhan a adeiladur yn cydgloi yn ei gilydd ac yn codi yn deml sanctaidd yn yr arglwydd. Ynddo ef, yr ydych chwythau hefyd yn cael eich cyd-adeiladu i fod yn breswylfod i ddew yn yr ysbryd. Dwi efo ecclesialeg uchel am alwad yr eglwys, a dwi'n meddwl mae hyn yn symud fel lan yn da. Cool. Derek? Wel, fi'n credu, o rhaid i fi ddewis Psalm 63. Psalm 63 yw go-to. Psalm fi wedi meddwl lot i fi dros y blynyddoedd, wedi bod yn anogaeth enfawr. Ond hefyd, pan nes i ddechrau pregethu, pan mi 16, nes i pregethu ar Psalm 63. A wedyn, pob capel nes i fynd i am fel y 5 mlynedd nesaf, falle mwy, bod i jyst yn pregethu ar Psalm 63. So mae Psalm 63 wedi bod gyda fi mewn lot o lefydd gwahanol ac oedd yn eitha drist i gorfod ymddeol y pregeth yna. Falle rhaid fi gael y mas eto. So fe, dwi wedi gwybod hyn amdano ti, Derek, ers cyn i fi ddod yn Christian, dwi'n meddwl. O tagio along i fynd i'r clwb ieuenctid y pethau. Dwi'n cofio ni wneud sesiwn o'r Psalm 63. Really braf. Ac Alun, beth amdano ti? Dwi wrth fy modd gyda cychwyn ail benod Philippiad sydd yn emyn i'r arglwydd Iesu. Lle mae Paul yn sôn am sut mae Crist yn gwacau hun yn cyflawni waithau a mae nawr yn ei agoniad sydd fydd pob glin yn plygu. Dwi'n meddwl mae hwnna'n mae'n rhan o'r Beibl sydd yn gwneud pwy yw Iesu yn amlwg iawn i ni. A dwi wrth fy modd fe. A cyn i unrhyw un gwyno, fel mae Aron yn dweud, mae gyd yn dda. Mae gyd yn dda. A dyn ni ddim yn dweud bod unrhyw beth yn well na'i gilydd. Nawr, fel chi'n gwybod, pob wythnos ar Rownd y Ffordd, ni wedi penderfynu edrych ar podlediad arall, neu trio mas podlediad arall. Nawr, mae hwn wedi dechrau dro'n traddodiad, penod 3, a ni wedi dechrau traddodiad yn barod. Ac ni wedi gwneud off-menu, ni wedi gwneud birthday game, wnaethon ni no such thing as a fish wythnos diwetha. A heno, ni'n gwneud podlediad Cymraeg.
So'n gwybod falle bydd rhai ohonych chi wedi dod ar draws podlediad y Seiat. Mae fe ar Facebook, fi'n credu bod ar Apple Podcast a pethau fel yna. Hefyd, nawr, yn wahanol i'r methodistiaid cynnar, beth maen nhw'n wneud ar podlediad y Seiat yw, wel, un peth maen nhw'n wneud, maen nhw'n mynd mlaen i trafod y ffydd ac yn blaen, ond un peth maen nhw'n wneud yw maen nhw'n rhannu gyda ni y bwyd maen nhw wedi bod yn coginio yn ystod y dydd. Nawr, mae yna un episod, fi wedi sgwennu fel lawr fan hyn, o'r enw Nid ar focaccia yn unig y bydd byw dyn. Nawr, dwi'n gwybod pwy'n eich dweud bod Cresnogaeth yn dosbarth canol, ond fi'n credu gallu bod e. So, be ni wedi wneud heno fel rhyw fath o tribute i'r Seiat, bydd pobl y Seiat, bydd Rees yn meddwl wrth ei bod gyda hwn. Ni wedi dod a pethau ni wedi pobi i ddangos i chi. O bydd rhaid ni disgrifio nhw hefyd, cofiwch guys, achos y rei pobl o leia Sam Edwards yn gwrando i ni ar Apple Podcasts. Felly, mae rhaid i ni hefyd disgrifio. Aron, dechrau di, beth y ti wedi pobi i ni heddi? Reit, wel, heddi, fi wedi dod, sa'n siŵr fi'n gwneud hyn, ond fi wedi dod o brownie bach. Edrych fe. Efe mefus i rownd yr ochrau? Ie, so be ni'n mynd am, o'n i eisiau rhoi fel depiction bach ysbrydol. So chyfo actor 10, gweledigaeth 4, fel y flanced gyda'r 4 creadur rownd yr ochr. So. Dyna yw hwnna. Waw, so mae pob math o bethau yn y brownie bys ni dychmygu. Ie, of course, ie. Pob math o gynhwysion. Gret. Corey, beth y ti wedi dod? Wel, dydd y blaen eisiau cerdded lawr y grisiau ac just hogle mor dda. Ac dyma oedd ar y gwaelod. So mae yna fel, sa'n gwybod beth chi'n gael efo, mae yna cupcake, cymryd y canol mas, rwy jam a... Butterfly cake. Butterfly cake. Butterfly cake. Ac mae nhw yn da iawn. Iar fach y cacs, gallwn ni arfer. Da iawn. Ond dim ti nath pobi fe, Corey? Dwi'n gwybod, nes i ddim pobi dim byd wythnos yn mae'n rhaid i mi weid. Dwi'n bod ar y barbecue dda. Okay. Alun, beth y ti wedi pobi i ni i weld heno? Alright. Edrych ar hwnna. Dwi ddim eisiau dweud unrhyw anwiredd fan hyn, felly na gyd na i wedi yw, mae gen I fi bar o sourdough, bar o sirdoes. Sirdoes. Sirdoes, dwi'n clywed hwnna? Waw. Wel, beth gorau i wneud tribute i Rees Llwyd na dod a bara sirdoes i'r podlediad. Wel, dwi hefyd wedi dod a rhywbeth. Just fan hyn, mi just tynnu fe mas. Dyma fe. Symbol, logo, bys ni'n dweud, rhywbeth sy'n cynrychioli De Cymru mwy nag unrhyw beth arall, y corned beef pasty. Y corned beef pasty, mae hwn yn corned beef pasty sylweddol hefyd, a gyd na i weid yw, £1.50 yn Hendy Post Office. Os ych chi fel Corey ddim yn teimlo fel pobi unrhyw beth, na chi'r corned beef pasty. Wel, diolch yn fawr iawn am rannu hwnna gyda ni. Wel, heno, ni'n mynd i symud ymlaen o Jona, ni wedi gwneud Jona am pythefnos. Heno, ni'n mynd i edrych ar lythyr o'r Testament Newydd. Mae Aron mynd i'n arwain ni mewn cyflwyniad i llythyr Paul i'r Effesiaid. Mae e'n mynd i ddechrau ni off, maen nhw wedi bod yn edrych ar Effesiaid Penuel Caerfyrddin, ac felly dwi'n mynd i trosglwyddo ar y wena i Aron i'n arwain ni mewn cyflwyniad i Effesiaid. Diolch, Aron. Reit, so yn fyr iawn ac mor sydyn ag y gallai, o'n i jyst yn mynd i gyflwyno, wel, yr Effesiaid ac Ephesus i ni. Mae Ephesus, lle dyn ni'n galw'n Twrci heddiw, yn dod i'r amlwg yn y Beibl gyntaf yn Actau 18. Wrth i Paul teithio o Corinth i Syria, mae ar daith ac yn pregethu. Derek a fi arfer mynd ar eitha lot o deithio pregethu pan o'n i'n gogledd. A mae'n mynd heibio Ephesus ar y tro cyntaf, dyn ni'n darllen am hynny yn Efesiaid 18 ac 19.
ac mae'n siarad y rai a mae rhai yn dod i nabod Iesu. Maen nhw'n gofyn iddo fe aros, ond mae'n dweud na mae'n cael ei alw i fynd heibio, ond falle daw e nôl rhywbryd, achos dyna be mae Duw eisiau ar ei gyfer e. Yn Actau 19 wedyn, ni'n clywed bod e'n dod yn ôl ac yn gweld fod lot o broblemau gyda'r eglwys, lot o issues wedi codi, lot o bethau gweithio trwyddo nhw. A mae'n aros am ryw 2 neu 2 blynedd, mae'n debyg i fel chwynnu mas y broblemau yna sydd yn yr eglwys ac i geisio helpu nhw i ddeall mwy am Iesu Grist ac am y Beibl a beth yw ei fod yn Gristion. A mae falle 2 broblem mawr ar y pryd yn Ephesus, sef i crefydd nhw, crefydda nhw, lot o dduwiau ffals, a hefyd i bod nhw'n gyfforddus oedd masnach yn beth mawr yna, ac oedd nhw'n gallu cael ei dwylo ar bopeth ac ar ben hynny wedyn o gyda nhw'r dduwies, roegaidd, Diana, a oedd hi'n bizar iawn. Ond anyway, oedd e'n golygu fod lot o issues i weithio trwyddo, lot o bethau oedd angen iddyn nhw newid o ran y ffordd o'n nhw'n byw. Ond yn eitha anhygoel, erbyn Actau 20, mae Paul yn gadael yr eglwys a mae'n mewn stad hollol wahanol yn amlwg, achos erbyn hynny mae yna henuriaid yn yr eglwys a maen nhw'n llawn cariad tuag at Paul a Paul tuag ati nhw wrth iddyn nhw adael. A mae Paul yn gadael yr eglwys pryd hynny. A wedyn, tua 10 mlynedd ar ôl i Ephesus, yr eglwys yn Ephesus gael ei sefydlu, mae gyda chi Paul yn ysgrifennu y llythyr yma at yr Ephesiaid, at yr eglwys. A dyna dyn ni'n mynd i edrych arno te yw yr rhan gyntaf wythnos yma, ond mae yna 6 pennod i gyd, nawn ni edrych ar y 3 pennod cyntaf. Dydy Paul ddim yn esbonio i ni pam yn union mae'n ysgrifennu'r llythyr, felly bydde fe'n chydig bach o speculation i ni ddweud dyma'n union pam neu pam ddim mae'n ysgrifennu, ond mae cynnwys y llythyr yn rhoi syniad i ni falle o'r issues sydd yn codi, a falle wedyn yr issues bydde yn codi yn ein, mae Alun wedi troi sideways, yn ein sefyllfa ni falle ac yn ei eglwys nhw. Mae Paul yn ysgrifennu o'r carchar, sy'n eitha amazing pan chi'n gweld be mae'n ysgrifennu, a mae e'n Rhufain ar y pryd. So mae'r llythyr yn cael ei rannu'n 2 ran, mae hwnna'n eitha clir yn y llythyr, os byddwch chi'n edrych arno fe fel bird's eye view, a os chi'n OCD, byddwch chi'n falch o glywed bod 3 phenod yn un a 3 phenod yn y llall, sydd yn eitha neis. Ac yn y 3 phenod cyntaf te, mae Paul yn sôn am pwy ydyn ni oherwydd yr hyn mae Iesu wedi gwneud yn ein bywyd ni, oherwydd bod ni'n Gristnogion, a dyma pwy ydych chi, a dyma pam mewn gwirionedd. Dyma'ch identity newydd chi, mae fel bod e'n cyflwyno pasbort newydd iddyn nhw dweud, ydych chi'n ddinasyddion yn y deyrnas newydd yma. A wedyn yn yr ail ran, mae'n sôn am y gwahaniaeth dyle hynny'n neud yn ei bywydau nhw. Felly, sut dylsyn nhw fyw oherwydd eu bod nhw yn ddinasyddion ac yn Gristnogion ac yn bobl newydd. Ond fel o'n i'n dweud, dyn ni'n di edrych ar y 3 phenod cyntaf. Felly ym mhenod 1, mae gennych chi Paul yn atgoffa'r bobl neu'n datgan i'r bobl pwy ydyn nhw. Dych chi yn bobl newydd a y thread neu'r llinyn sy'n tynnu trwy y darn i gyd ydy yng Nghrist. So felly yng Nghrist, dych chi wedi'ch mabwysiadu, dych chi wedi'ch dewis, dych chi wedi'ch maddau, dych chi wedi'ch mabwysiadu, eich prynu, mae'r cyfan i gyd yng Nghrist. Dim yn fy nhw neu oherwydd pwy ydyn nhw, ond oherwydd Crist a gan Grist. Hyd yn oed bod yr ysbryd glân wedi cael ei roi iddyn nhw fel garanti o'i achubiaeth nhw, mae'r cyfan wedi cael ei roi oherwydd Iesu Grist. A mae adnod 10 falle'n crynhoi i ni hefyd y syniad yma trwy y llythyr i gyd, mae Paul eisiau dangos fod Crist wedi dod mwyn uno pobl iddo fe hunan. A dyma mae'n dweud yn adnod 10 bod e wedi dwyn yr holl greadigaeth i undod yng Nghrist, gan gynnwys pob peth yn y nefoedd ac yn y ddeiar. A felly mae undod y corff, undod pobl Iesu Grist yn bwysig iawn i Paul ac i'r Ephesiaid weld hynny dros nhw ei hun. Wedyn pennod 2, ddim i edrych mwy ar hyn heddi. Yn y rhan gyntaf, mae gennych chi Paul yn sôn am y newid sydd wedi bod yn ei bywyd nhw. Dyma pwy oeddech chi gynt a dyma pwy ydych chi nawr.
roeddech chi gynt yn farw yn eich camweddau, heb obaith, heb ddiw, ond nawr ydych chi wedi dod yn fyw yn Christ a wedi profi maddeuon pechodau. Ond mae'n nid yn unig yn sôn am pwy ydyn nhw, ond pam maen nhw'n ar hyn ydyn nhw. A y peth pwysica mae'n pwysleisio fan hyn, a dwi'n gwybod os di hwnna oherwydd fod issues balchder yn yr eglwys ar y pryd, ond y rheswm yn amlwg yw bod Christ wedi hachub nhw yw oherwydd ei ras oherwydd fod wedi dymuno ei achub nhw. A felly mae'n dweud bod nhw wedi cael eu hachub trwy ffydd a trwy ras. A mae'n pwysleisio hynny, a felly gallen nhw ddim ymffrostio neu brolio. A felly mae popeth yn Christ trwy ffydd, trwy ras. Ac yna, yn yr ail ran o benod 2, mae'n sôn am yr effaith mae hwnna'n cael arnyn nhw fel pobl. Mae'n sôn, mae'n defnyddio'r esiampl o'r deml, a'r adeg hynny yn y deml byddai yna ganolfur, fel mae Paul yn galw fe, sef wal yn Saesneg, wall of separation, sy'n falle'n fwy clir. Os byddwch chi'n edrych ar plans teml, dylen ni wedi meddwl cael llun o hwnna. Mae yna wal i gael yn y deml oedd yn gwahanu y cenhedloedd a'r Israeliaid, ac felly doedden nhw ddim yn cael, doedd y cenhedloedd ddim yn cael mynd yn pellach, felly oedden nhw'n israddol yn ystyr hynny yn ei golwg nhw. Ond mae Paul yn dweud, trwy'r efengyl, mae'r wal yna oedd cynt yn creu gwahaniaeth mewn safon yn y gymdeithas wedi cael ei rwygo, a mae pawb ar yr un lefel. Ac y ddiddorol, y lefel rili yw reit ar y gwaelod, wedi cydnabod eu pechod ac yn sylweddoli bod nhw'n cael derbyn gras, a wedyn ni'n cael ei codi gan Grist i lefel arall. A mae hwnna'n eitha hyfryd, dwi'n meddwl, just a radical hefyd, wrth gwrs, bod yr efengyl yn ein gosod ni gyd ar yr un level playing field. A wedyn, mae'n adnod adnod 14 yn dweud, oherwydd ef yw ein heddwch ni, gwnaeth y ddau yr Iddewon a'r cenhedloedd yn un wedi chwalu trwy gnawd ei hun a canolfur o elyniaeth oedd yn ei gwahanu. Felly mae'n dangos sut mae'r efengyl nid yn unig yn gallu cymodi ni gwneud perthynas yn iawn gyda Duw, ond hefyd gyda'n gilydd. A mae'n bron yn gorfodi hynny. Mae'n gweud, allwch chi ddim osgoi hynny rhag digwydd. Ac yna'n olaf ac yn sydyn iawn, penod 3. Mae Paul, fod yn y carchar, jyst mor ddiolchgar am y fraint o gael bod yn un sydd wedi dod ar efengyl at y cenhedloedd, a dim ots beth yw'r gost i wneud hynny, os rhywbeth mae'n ymfalchio yn hynny. A mae'n galw ei hunan yn garcharo'r Crist eich mwyn chi, y cenhedloedd yn adnod 1. A dy ddim mwyn guilt tripio nhw o gwbl, mae'n dweud yn adnod 13, felly plis peidiwch digaloni o achos beth dwi'n gorfod ei ddioddef drostoch chi, dylech weld ei fod yn rhywbeth i ymfalchio ynddo. A hynny yw bod nhw'n gweld gwerth i bywydau nhw yng ngolwg Crist ac yng ngolwg aberth, nid yn unig Crist, ond aberth Paul hyd yn oed i ddod ar efengyl iddyn nhw. Ac yna dyn ni'n gweld Paul yn gorffen off gyda gweddi arall, a byddai'r Effesiaid yn profi cryfder ac yn profi nerth mewnol trwy'r ysbryd glân, ac i Grist fyw yn eu calonnau nhw wrth iddyn nhw ddal ati mewn ffydd. A mae'n gweddio y dawn nhw i brofi mwy o'i gariad a mae dyna sut nawn nhw gyrraedd pen draw i taith ysbrydol nhw. Mae hwnna'n eitha diddorol. So mae'n dweud, wrth iddyn nhw brofi cariad Crist yn eu bywydau nhw, bydden nhw'n tyfu mewn cyflawniad aeddfedrwydd ysbrydol, a bydden nhw'n dod i gyflawnder wedyn, mae'n dweud. A mae'n gorffen, wrth gwrs, fel mae Paul yn neud, trwy bob clod ag ogoniant i'r arglwydd. A dyna ni am y cyflwyniad heddiw. Diolch, Aron. A fel mae Aron's dweud, ni'n mynd i edrych ar ail hanner y Effesiaid y tro nesaf dyn ni'n dod. Mae'r 4 o'n ni'n dod rownd y ford mewn pythefnos. Wel, dyn ni ddim yn mynd i drafod y 3 phenod i gyd heno yma. Ni'n mynd i edrych ar un darlleniad penodol, sef falle bit mwy enwog o Effesiaid 1 i 3. Effesiaid 2, adnodau 1 i 10. Mae Alun mynd i ddarllen hwnna i ni. Os ydych chi eisiau pausio fan hyn a just grab your Bible neu cael y darlleniad lan, bydde hwnna'n syniad i gael o'ch blaen i chi. Diolch, Alun. Yeah. Ar un adeg, roeddech chi'n farw yn ysbrydol, am eich bod chi wedi gwrthryfela a phechu yn erbyn Duw. Roeddech chi'n byw yr un fath a phawb arall,
yn dilyn ffordd y byd. Roeddech chi'n ufuddhau i Satan, tywysog teyrnas yr awyr, sef y pŵer ysbrydol sydd ar waith y mywydau pawb sy'n anebydd i Dduw. Roedden ni i gyd felly ar un adeg. Roedden ni byw i blesio'r hunan pechydurus a gwneud beth bynnag oedd ein ffansi. Dyna oedd ein natur ni, ac roedden ni fel pawb arall yn heiddi cael ein cosbi gan Dduw. Ond mae Duw mor anhygoel o drigarog. Mae wedi'n caru ni gymaint. Mae wedi rhoi bywyd i ni gyda'r Meseia. Ie, ni oedd yn farw'n ysbrydol am ein bod wedi gwrthryfela yn ei erbyn. Gras ydy'r unig reswm pam dyn ni wedi'n hachub. Cododd Duw ni yn ôl yn fyw gyda'r Meseia, Iesu, a'n gosod i dernasu gyda ge yn y byd nefol. Dyn ni wedi'n huno gyda ge. Felly bydd gras Duw i'w weld yn glir yn y byd sydd i ddod. Does dim byd tebyg yn unman i'r caredigrwydd dangosodd atom ni drwy beth wnaeth y Meseia Iesu. Gras Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi credu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth. Anrheg Duw ydy e. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas o'r Meseia Iesu i wneud yr holl bethau da, mae e wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Diolch. Mae jyst mor gyfoethog, nag yw mae gymaint yna i ni drafod. Bydd y mwy o drafodaeth eto wythnos nesaf. So os chi'n teimlo ni ddim wedi cyfro rhywbeth neu cwestiwn gyda chi, gadewch i ni wybod. Ond fi moyn dechrau gyda cwestiwn wythnos yma, os mae hwnna'n iawn. A mae cwestiwn byr iawn, ond mae cwestiwn pwysig iawn. A'r cwestiwn gyntaf yw, beth yw gras? Beth yw gras? Alun, neu di ddechrau ni off yn trafod beth yw gras? Ie, wrth gwrs. Mae'n rhywbeth ni wedi bod yn cyffwrdd arni lot yn Gomer dros yr wythnosau diwethaf. Ni wedi bod yn rhedeg sesiynau darganfod Cristnogaeth. Felly mae'r syniad o ras a beth yw trigaredd hefyd, diffinio'r ddau derm yma yn rhywbeth sy'n eitha ffres yn ein meddwl ni fel pethau. Dwi'n meddwl bod e'n gair sydd yn cael ei gorddefnyddio yn ein byd ni, yn ein cyd-destun Cymreig ni. Ac oherwydd gorddefnydd felly, mae'r dealltwriaeth feiblaidd wedyn wedi cael ei golli i ryw raddau. So, dwi'n meddwl bod e'n gwestiwn bwysig i ni trafod ar y cychwyn nawr a diffinio'r term fel dyn ni'n ei trafod e. So, bys ni'n dweud, gras yw yr hyn dyn ni wedi derbyn, dyn ni ddim yn ei heiddi. Ac yn ein cyd-destun ni fel Cristnogion, yr hyn dyn ni ddim wedi heiddi yw beth mae Iesu wedi wneud droson ni. Yn ei fywyd perffaithau, yn ei ddod i'r byd yn y lle cyntaf, yn ei fywyd perffaithau, yn ei farwolaeth, yn ein lle ni ar y groes ac yn ei atgyfodiad e. A wedyn ei bod e'n cyfri y cyfiawnder nath o ddangos yn rheini i ni, ein bod ni ddim yn ei heiddi fe, a trwy hynny yn bod ni'n cael ein achub. Ie, gred. A mae hwnna'n really helpu jyst i gosod hwnna allan, achos mae'n gair pwysig yn ein darlleniad heddi. Aron, ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yma, beth yw gras? Ie, fi'n meddwl bod Alun di esbonio fe'n dda fyna. Dwi'n cofio rhywun yn defnyddio acronym am y Saesneg, sori. Cyn i ddim mynd am y Gymraeg eto, felly allwn ni feddwl am un heddiw ydym nhw. So Grace, God's riches at Christ's expense. Yeah. Mae hwnna jyst yn darlunio'n dda, jyst pob, fel mae Paul yn dweud yn penod 1, pob bendith ysbrydol yn ynefolion leoedd, mae wedi rhoi i ni, ac eto yng Nghrist, trwy Iesu Grist, a fod yn hael ac yn rhoi y cyfan sydd yn eiddo iddo fe, ac yn ei rhoi nhw i ni, bod ni ddim yn heiddi. Ie, fi'n credu mae hwnna'n really helpu nag yw e. Mae'n acronym yna, fi'n gwybod mae'n Saesneg, ond mae'n really yn helpu ni nag yw e pan mae'n dod i ddeall. Popeth mae Crist wedi wneud ein mwyn ni, bod ni ddim yn ei heiddi fe. Just ffaith diddorol, mae gras yn dod lan yn y Testament Newydd 124 o weithiau, a mae 86 o reina gan
gan Paul. Mae Paul yn obsessed gyda gras fel yn i gyd fel Cristnogion. Ond mae Paul, credu ar rei adegau, mae e'n defnyddio gras yn ehangach hefyd. Ddim i tynnu ffwrdd o beth ych chi wedi dweud, achos mae beth chi'n dweud yn gwbl wir ac yn bwysig, yn enwedig yn cyd-destun ein darlleniad heddi. Sôn am ddod yn Gristnogion. Ond yn 1 Corinthiad a 2 Corinthiad yn benodol, mae Paul yn sôn am gwaith gras yn ein sancteiddhad ni hefyd, ac yn ein bywyd fel Cristnogion. A dyw hwn ddim yn wahanol i beth ych chi'n dweud o gwbl, ond mi'n credu fel Cristnogion, mae'n bwysig bod ni'n cofio, mae gras sydd yn ein hachub ni, ond gras sydd yn ein cynnal ni hefyd, yn dyfa. Yn aml iawn, ni'n meddwl, mae gras sy'n mynd yn ni o beidio bod yn Gristnogion i fod yn Gristnogion, neu fel yn ein darlleniad o farw i fywyd, ond hefyd yr un gras, sydd yn golygu bod ni'n gallu byw fel mae Duw am i ni fyw. Yn wir, mae'n hintio'r hwnna'n barod yn adnod 10 neu gwell, lle mae'n dweud ni wedi'n achub i fywyd o weithredoedd da. Mae yna bwrpas, mae yna waith i wneud. A'r un gras sydd wedi'n achub ni yw'r gras sydd yn galluogi ni. Dyn ni ddim yn heiddi cael pwrpas newydd, dyn ni ddim yn heiddi cael gwaith gan Dduw. Ac yr un gras sydd yn neud ni weld pobl eraill yn wahanol, a pobl eraill fel mae Duw yn gweld nhw, ac yn y blaen. Felly, gras yw, mae'n rhaid dweud, prif gair ni heddi wrth i ni edrych ar hyn. Cori, mae gyda ti cwestiwn ar ein cyfer ni, neu di ofyn y cwestiwn nesaf? Oes, mae hyn yn cwestiwn cysylltiedig iawn i dy gwestiwn di, Derek. Yn adnod 3, mae Paul yn dweud, y rwyddym wrth natur yn gorwedd dan ddigofaint Duw, ond gan mor gyfwythog yw Duw yn ei drygaredd, a chan fod ei gariad tuag atof mor fawr fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein ceidweiddi, yn fyw gyda Crist, trwy ras ydyn chi wedi eich achub. Rwy'n stryglo trwy'r darlleniad yna. Ond, cwestiwn fi ydy, fel sut gall y 2 peth yma fod yn wir, bod yn y adnod cyntaf, yn adnod 3, mae'n dweud, yr oedd ddim wrth natur yn gorwedd dan ddigofaint Duw, a wedyn yn adnod nesaf, ond oedd Duw yn ein caru ni, oedd Duw mor trigarog tuag atom ni. Sut all y 2 peth fod yn wir am cymeriad Duw? So digofaint yn Saesneg yw wrath, neu really mae'n golygu bod ni yn heiddi cosb, nag yw e. Dyna yw ystyr hwnna. Aron, wyt ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yma? Ydw i? Cwestiwn da. Na, mae'n gwestiwn anodd nag yw e. Ond dwi'n meddwl, wrth i ni edrych ar yr efengil, mae rhaid i chi fod gyda, mewn ffordd, y 2 reality yma law yn llaw bob tro. So mae Duw yn ei gyfiawnder yn ein gosod ni o dan ei ddigofaint oherwydd mae dyn ni'n heiddi, so fel os bydde rhywun yn pechu ac yn torri cyfraith heddiw, byddech chi'n disgwyl bod e'n gorfod mynd o dan farn ac i'r cwrt ac yn y blaen ac yn cael ei ddedfrydu. A dyna beth ydyn ni. Dyn ni wedi cael ein ddedfrydu mewn ffordd yn euog oherwydd fod Duw yn gyfiawn a fod e'n gweld yr anghyfiawnder yna. Ond wedyn, dyn ni hefyd o dan ei fendith, oherwydd law yn llaw hynny, wrth gwrs, mae cynnig yr efengil yn dod. So Duw ddim yn gadael ni o dan y digofaint yna. Mae'n dweud, wel, dwi'n gweld eich bod chi o dan y digofaint yma, dwi'n eich gosod chi o dan y digofaint yma, ond dwi'n eich caru chi gymaint, dwi am eich i ddod o y stad yna, o'r statws yna. A dyna mae'n dweud, roedd chi o dan digofaint Duw, ond nawr, ydych chi wedi profi y trigaredd yma. A fel oedd Alun dweud, mae gras yn un peth, sef bod ni'n derbyn yr hyn dyn ni ddim yn heiddi. Mae trigaredd y flip side o hwnna nag yw e, so bod ni ddim yn derbyn yr pethau dyn ni yn heiddi, so bod ni ddim yn derbyn y barn a'r cosb dyn ni yn heiddi cael, sydd yn fendigedig rydyn ni. Gret. Alun, o ti eisiau dweud unrhyw beth ar gyfer hwnna? Dwi'n meddwl mae cwestiwn Cori'n reit diddorol. O'n i'n mynd i weid, mae Cori'n reit diddorol. Mae cwestiwn Cori'n reit diddorol pan dyn ni'n ystyried peth o'r drafodaeth gaethon ni wrthnos diwetha. Yn sôn am y cwestiwn yma, ydy Duw yn newid i feddwl?
Mae cwestiwn Cori, kind of fel pigo lan ar hynna ychydig, o'n i dan ddigofaint, ond nawr dyn ni ddim, so oes newid meddwl wedi digwydd. Wel, dyn ni'n goffi mynd nôl i gychwyn effesiad i weld o'r cychwyn cyntaf, cyn gosod sylfaenu'r byd, roedd gan ddiw cynllun, roedd e wedi dewis pobl a bydde fe'n ei achub. So, dyn ni dan digofaint diw cyn i ni gael ein hachub, ond mae'r iaith mae Paul yn defnyddio yn very much past tense language. Ac oherwydd y cynllun mae Duw wedi gosod yn ei le, oherwydd yr efengil, dyn ni'n cael ein gwneud yn fyw, a dyn ni ddim yn goffi gwneud y condemniad a'r digofaint yma. A dyw hwnna ddim yn rhywbeth damweiniol, dyw hwnna ddim yn rhywbeth flippant, mae'n rhywbeth sydd wedi cael ei penodi ers cychwyn y byd. Dwi'n meddwl mae'r perspectif yna'n helpu wrth ni ystyried y cwestiwn. Ia, bod ni'n pechyduried ac yn blant i Dduw oherwydd Crist. Oherwydd gwaith a chybol Crist, sef gras, sef be ni wedi bod yn siarad yno. Mi'n eisiau pigo lan rhywbeth oedd Aron yn dweud, sy'n really bwysig. Mae cofio'r ddau beth yn bwysig. Yeah, dwi'n cofio bod fi'n bechadur, dwi ddim yn well nag unrhyw un. Yeah? Dwi'n cofio bod fi'n blentyn i Dduw, dwi ddim yn waith nag unrhyw un. Dim ond yn yr efengil, dim ond oherwydd gras, i ni'n gallu cael yr hunaniaeth, yr hyder yna, yr hyder mae'r efengil yn rhoi. So, Cori, cwestiwn ti oedd ni'n dod nôl at y ti, os oes hoffe ti weid rhywbeth. Ie, dwi yn jyst eisiau cysylltu beth sy'n digwydd fan hyn i narratif y Beibl ac yn enwedig am cyfamod Duw trwy'r Beibl, sef Covenant Duw. Ac da ni'n gweld yn adnod 11 bod Paul yn siarad i'r cynhedloedd, sef yn Saesneg Gentiles, i pobl nad oedd yn Iddewon. Doedden nhw ddim yn rhan o cyfamod Duw cyn hyn. Ac i rhoi jyst ychydig bach i cyd-destun i bobl sydd yn gwrando, yr Iddewon oedd y pobl nath Duw ddewis fel ei pobl arbennig i dderbyn ei gras, jyst fel da ni'n derbyn ei gras, ei pobl arbennig oedd yn adlewyrchu ei daioni i'r byd. Oedden nhw'n derbyn gras heb gweithredoedd, jyst fel da ni yn ei wneud. Naeth Duw rhoi y gyfraith iddyn nhw, mwyn iddyn nhw profi bendithion Duw, ac mwyn iddyn nhw bod yn bendith Duw i'r byd, fel yn Genesis 12. Ond fan hyn, mae Paul yn siarad i ni sydd ddim yn Iddewon, sydd ddim wedi derbyn cyfamod Duw, a mae'n dweud, cofiwch eich bod yr amser hwnnw heb Grist, yn ddieithriaid i ddinasyddiaeth Israel, yn estroniaid i'n cyfamodau a'n haddewid, heb obaith a heb ddew yn y byd, ond yn awr, yng Nghrist Iesu, yr ydych chwi a fi unwaith ymhell, wedi eich dwyn yn agos trwy waed Crist. A dwi'n credu mae hyn yw uchafbwynt, be mae Paul yn ddweud bod ni yn dderbyn, da ni yn rhan o cyfamod Duw trwy Iesu Grist, a mae hyn yn newyddion dda. Mae'n dweud yn adnod 6 yn y trydydd penod, dyma'r dirgelwch bod y cynhedlwydd ynghyd ar Iddewon, yn gyd etifeddeiddion, yn gyd aelodau o'r corff, ac yn cyd gyfranogion o'r addewid yng Nghrist Iesu trwy'r efengil, bod ni yn dderbyn hyn yn Crist, ac hefyd yr Iddewon. Hefyd, mae pawb ar un lefel, mae pawb yn derbyn gras rhydd trwy Iesu Grist. A dwi'n meddwl hyn ydy sut mae Duw yn gallu siarad i ni, fel da ni yn heiddi beth da ni'n cael, ond da ni ddim yn cael beth da ni'n cael, da ni'n cael gras, jyst fel pawb arall. A dwi'n meddwl mae hwnna'n newyddion anhygoel. Da ni'n derbyn pob addewid oedd gan Duw ar gyfer ei pobl, ond da ni'n derbyn y gyfamod hefyd. Great. Wel, Alun, ti'n mynd i ofyn y cwestiwn nesaf fi'n credu i ni. So mae'r syniad yn bod ni wedi cael ein achub trwy ffydd, a ffydd yn unig, a hynny trwy ras, yn syniad sylfaenol. Mae'n underpinio popeth fel Cristnogion. Ond beth yw'r pethau dyn ni'n gallu wneud yn ein bywydau ni sydd weithiau yn dangos ein bod ni'n anghofio ein bod ni wedi cael ein achub drwy ras yn unig? Beth mae hwnna'n edrych fel yn ein bywydau ni? Dwi'n credu mae'n cwestiwn really bwysig pan ni'n trafod gras. A na i cyfadde, dwi'n anghofio'r peth
trwy'r amser. Fi'n credu fel Cristnogion, un o prif issues ni yw bod ni'n anghofio ryfeddodau mawr, gwirioneddau mawr Duw, mor aml, a bod ni'n gorau cael ein atgoffa. Ond fel arfer, dyn ni'n sylwi ar y ffaith bod ni wedi anghofio trwy beth ni'n neud, neu sut ni'n bihafio, neu meddylfryd. Chymod, dwi'n gwybod bod fi wedi'n achub trwy ras a dim byd arall. A fi'n kind of yn mynd i'r mindset weithio meddwl, nes i ddod yn Gristion trwy ras. A mae hwn dod nôl i beth o'n i'n dweud yn gynharach. Ond dwi'n cynnal ymherthynas gyda Duw trwy weithredoedd. Dwi'n gwybod os ydych chi'n cwympo i'r trap yma. Os dwi wedi pechu, dwi'n meddwl bod Duw yn caru fi llai. Neu os dwi wedi gwneud lot o bethau da, dwi'n meddwl, mae rai bod perthynas fi gyda Duw, yn well. Tra actually, dwi'n mynd heiddi dim o hyn. Dwi'n mynd heiddi'r perthynas yma, ac ar yr un pryd, does yna ddim byd sy'n gallu tynnu fi mas o'r perthynas yma. Ond yn sicr, dwi'n gwybod beth yw cwympo i'r trap yn aml iawn o anghofio bod ni wedi'n achub trwy ras a'n cynnal trwy ras hefyd. Cori, ti eisiau chwynegu unrhyw beth i'r cwestiwn yma? Ie, mae hwnna'n yn cwestiwn reit da. Mae adnod 8, nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw, nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb yn ffrostio. Oherwydd ei waith ydyn wedi ein creu yn Christ i fywyd o weithredoedd da. So, nid ein gweithredoedd da sydd yn alwad Duw arno ni. Wel, da ni ddim yn heiddi yr achubiaeth da ni'n dderbyn, ac da ni ddim yn gallu heiddi fo trwy ein weithredoedd, ond mae'r gwaith yn ein bywydau mae Iesu yn wneud yn ein achub, wedyn yn arwain at weithredoedd da. Ond weithiau, fel ti'n dweud, yn ein gweithredoedd da, da ni'n gallu meddwl, dwi wedi cael diwrnod da, dwi wedi gwneud hyn na'r llall, felly dwi'n heiddi be dwi'n cael, dwi'n well na'r person nath ddim wneud. Ond na, mae hynny'n dweud, na, dych chi wedi cael eich creu ar mwyn y gweithredoedd da, ond dych chi wedi cael eich achub, nid oherwydd hynny, ond oherwydd dwi'n caru ti yn Iesu Grist. So mae agwedd ni, fel y ti'n dweud, ydy'r peth sylfaenol o ran sut da ni'n profi y gweithredoedd da ac beth yw'r rheswm ti'n ôl wneud nhw hefyd. Gret. Aron, o ti eisiau dod mewn ar yr un yma? Dwi'n meddwl, fel o'ch chi'n dweud fyna, am yr adnod yna, mae'n gallu bod yn, gallwch chi edrych arno fe fel, ydych chi wedi cael eich achub trwy ras, i fywyd o weithredoedd da, in the sense bod gras yn gorffen gyda achubiaeth. Fi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth yn sicr, fel ti'n dweud, Eric, yn demtasiwn i ni feddwl. Chi'n derbyn gras mwyn cael eich achub, sydd yn wir. Fel petai hwnna wedyn yn agor drws i fywyd o weithredoedd da yn eich nerth eich hunain. Ond wrth gwrs nid yna'r achos, ond dyn ni'n derbyn gras i gael eich achub ac i gael bywyd o weithredoedd da. A mae'r gras yna'n parhau, wrth gwrs. Dwi'n meddwl, beth sy'n anodd yw, weithiau, pan chi, dwi'n meddwl, ti wedi dweud yn barod, pan chi'n cwmpo, pan chi'n syrffio, chi'n methu, a mae hwnna'n eich atgoffa chi o lle chi wedi mynd yn wrong, mor aml, ynddo fe? So, yn aml, chi mewn fork in the road, a mae'n chi benderfynu pa un i ddewis, chi'n dewis un ffordd. Either way, chi'n mynd i ffeindio mas os mae hwnna'r ffordd iawn neu'r ffordd cywir. A os ni'n dewis gweithredoedd, chi'n mynd i ffeindio mas mae hwnna'r ffordd anghywir eventually, a chi'n mynd i ddod nôl, a chi'n just gras eto. Ond y gras gorau yw os chi'n sylweddoli yn y lle cyntaf, wel, dwi'n dibynnu ar yr arglwydd fan hyn, dwi angen yr arglwydd, a arglwydd arwain fi, nertha fi, pwyso'n llwyr arno fe. Hwnna yw'r falle'r frwydr a'r tensiwn mwyaf i'r Cristion, a i fi fel gweinidog hefyd, fi'n meddwl, mae'n hawdd mynd i'r pulpit yn meddwl bod y gair yn mynd i fod yn gryfach neu'n fwy effeithiol, jyst os bod fi wedi paratoi yn well neu bod bywyd ysbrydol fi'n well o'r wythnos yna. A beth sy'n amazing yw mor aml dwi wedi falle bod yn rybys neu dwi wedi gwneud yn wael o'r wythnos yna. A mae pobl, a falle weithiau fi wedi meddwl hyd yn oed, hwn yw'r bregaeth weithiau fi wedi bregethu. A mae pobl wedi bod yn fwy diolchgar oherwydd fe. Ac eto, ar y degau fel yna, chi jyst yn gwybod gras. Dim ond gras gall hwnna fod. A mae hwnna'n gysur i ni, fi'n meddwl, hyd yn oed pan chi'n mynd lawr y ffordd wrong, mae gras ar gael.
Yeah. A fe Iago sy'n dweud mae yna wastad mwy o ras i ni. Gret. Cori, ni'n mynd i symud ymlaen i dy gwestiwn nesaf dios. Mae hwnna'n iawn? Diolch. Yes. So, dwi wedi gorfod sgwennu hynny i lawr, chos oedd yn eitha cymleth. Gafon ni trafodaeth mawr am y cwestiwn un. Ond yn fy ngwlad enedigol, sef, fel maen nhw'n dweud yn Sir Gar, yr Amerig, yn fy ngwlad enedigol, mae yna ddeiad i rai Cristnogion canolbwyntio ar echubiaeth yr unigolyn heb sôn am ein cyfrifoldeb gan ddew i sefyll dros gyfiawnder. Mae hwn wedi ei amlygu ei hun mwy a mwy dan arlywyddiaeth Trump. Ydy hwn yn gwneud gras yn rhad? Ydy hyn yn gwneud gras yn rhad? Cheap grace? So gras rhad neu gras chip, gallwn ni ddweud, yw'r syniad, dwi'n credu, bod pobl eisiau mwynhau bendithion Cristnogaeth, heb sylwi bod e'n golygu newid bywyd, newid ffordd o fyw, newid ffordd o weld y byd, a bod yna gost i gerdded gyda Christ. Dyna beth yw gras rhad, gras chip. Alun, neu di ddod mewn gyntaf ar yr un yma? Dwi ddim yn meddwl am sut i ateb y cwestiwn yma lot, a dwi ddim tan literally 10 munud cyn i ni ddechrau recordio, o'n i di kind of ffigur mas be o'n i eisiau dweud. O'n i yn gwneud astudiaeth gyda Griff a Eleri Davies dros Zoom, a yn darllen ail benod Titus. A mae Paul yn gorchymyn Titus i wneud yr holl beth y da mae e fod i wneud mwyn addurno ei athrawiaeth iach. A'r syniad bod yr hyn dyn ni'n wneud yn addurno yr hyn dyn ni'n credu. A pan dyw'r berthynas yna ddim yn iawn, mae'n gwneud i beth dyn ni'n credu edrych yn salw. A dwi'n meddwl, mae cwestiwn Cori ynglyn â y gras rhad yma, really yn kind of, dyna yw graidd y cwestiwn dwi'n teimlo, yw sut ni fel Cristnogion yn gweithredu mewn ffordd lle mae'r hyn dyn ni'n neud, yr hyn dyn ni'n dweud, y syfiadau dyn ni'n neud dros gyfiawnder yn addurno yr efengil, yn addurno yr hyn dyn ni'n credu. Dwi'n meddwl, mae'n cyd-destiny yng Nghymru yn wahanol i'r hyn sydd yn digwydd yn America, ond mae calon dyn yr un fath. Dyn ni'n gwynebu hiliaeth o fath gwahanol. Mewn ardaloedd i Gymru, hiliaeth tuag at Saeson. Mae'n hadi di profi e. Mae'n hadi o Leeds, mae wedi profi hiliaeth tuag at y fel Sais. Mae gennym ni broblem digartrefedd yng Nghymru. A mae hwnna'n rhywbeth, mae'r eglwys mae'n really galwad arno ni i fynd i'r gad ac eisiau gwella hynna. A mae rhaid i ni ystyried, mae'n drafodaeth dwi a Elen wedi bod yn cael lot dros y dyddiau diwetha, sut ni fel Cristnogion yn addurno ein athrawiaeth ni, yn addurno'r hyn ni'n credu gyda'n gweithredoedd ni. Fi'n credu ti'n iawn. Mae beth i ni'n neud yn dweud lot am beth i ni'n credu go iawn. Nag yw e. A fi'n falch hefyd am bod ti wedi dod lan, mae'r cwestiwn am yr Amerig i defnyddio'r term yna, ond mae'n wir yma hefyd, nag yw e. A falle bod mae'n wir i ni ar y degau bod ni'n neud gras yn chip, ife. Fi'n credu, os dyw beth ni'n credu ddim yn dylanwadu ar beth i ni'n neud, beth i ni'n credu, ar ein byd olwg ni, ar beth i ni'n fodlon sefyll lan drosto, mae yna cwestiynau, does. Mae yna cwestiynau sydd yn gorfod cael ei gofyn, os dyw mywyd i ddim yn adlewyrchu beth i fi'n credu, beth sy'n bod. Beth sy'n bod. A mae hwnna'n her, a mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid ni chwilio'n colonnau o hyd, amdano checio'n hunain o hyd. Dwi'n meddwl, ydw i'n ymateb mewn ffordd, mae beth i fi'n credu yn dweud, sut dylse fi ymateb? Felly fi'n credu mae'n cwestiwn really bwysig. A fi'n credu mae'n dod â ni adnod 10 eto hefyd. Mae'n amlwg bod na fod newid bywyd i rywun sydd wedi profi gras. Mae'n amlwg. Cymru cyd-destun gweddill y Beibl hefyd, ond adnod 10 sydd gyda ni fan hyn, mae na
os does na ddim newid bywyd, mae yna rhywbeth o le yn does. Dim i ddweud bod ni i fod i bod yn berffaith y diwrnod ar ôl ni dod yn Gristnogion chwaith. Mae Duw yn delio gyda ni yn raddol ac yn amyneddgar, diolch byth, neu yw e. So fi moyn rhoi hwn yn mewn, ond mae rai bod yn newid. Aron, ti eisiau dweud rhywbeth ar yr un? Oedden ni jyst yn meddwl mor addas oedd effesiau 2 fel y siampl o hyn i ni. So, jyst meddwl am yr Iddewon a'r Groegiaid a'r canolfur yna oedd wedi cael ei dynnu lawr. Be mae Paul yn dweud yw fod yr efengyl nid yn unig wedi creu newid yn ei bywydau nhw, fel o ti'n dweud, ond bod hwnna wedyn yn cael effaith ar y ffordd maen nhw'n ymwneud yn y byd. A mae'r byd yn ymwneud yn nhw, a mae Cristnogion eraill yn ymwneud yn nhw hefyd. A hynny, mae'n cael real-life effect ar eu perthynas nhw gyda pobl oedd gynt yn eu casau nhw. Mae'n ei gorfodi nhw i wneud rhywbeth sy'n anghyfforddus iddyn nhw, sydd yn newydd iddyn nhw, ac i fynd, y sefyllfa yna mae'n weird, achos be mae'n dweud yw, mae'n basically rhoi caniatad i'r Groegiaid i beidio teimlo fel outsiders bellach, ac i just essentially confrontio'r Iddewon a dweud edrychwch, dyma pwy ydyn ni yng Rees, dyn ni'n rhan o'ch teulu chi, like it or not. A mae yna elfen o pethau fel yna yn gorfod digwydd yn yr eglwys, yn y gorllewin a pen yn America neu yng Nghymru, fel gyda unrhyw fath o hiliaeth, unrhyw fath o discrimination. Mae'r efengyl yn dweud, na, diw'n ddim yn wir, diw'n ddim yn gallu digwydd. Dyn ni gyd ar yr un lefel. A os dyn ni'n anwybyddu hynny, dyn ni'n anwybyddu yr efengyl, essentially, dyn ni'n anwybyddu effaith yr efengyl arno ni ac arnyn nhw. Ie, diolch. Cori, ni'n dod nôl at y ti. Ac please, crynhon neu symud lan beth ni wedi bod yn trafod. Ie, mae nhw wedi bod yn atebion gwych. Un peth hefyd yn iaco, mae fe'n gofyn pa les yw os gennych chi ffydd, ond wedyn ydych chi'n cerdded heibio person sydd angen eich cymorth chi. Ac hefyd, dwi'n credu un peth fel Cristnogion, da ni'n credu, ar ôl i ni credu yn Iesu ac credu'r efengyl, wedyn bydd Duw byth yn anhapus gyda ni, bydd byth barn eto. Ond sa'n credu bod hwnna'n mor ffyddlon i gair Duw o ran, os da ni'n camdrin pobl, mae Duw yn flin gyda pethau fel yna, mae Duw yn sefyll dros gyfiawnder, hyd yn oed os mae Cristion ydy'r person sydd yn ei wneud e. Mae'r proffwydi yn siarad yn glir bod pobl Duw o dan ei farn weithiau oherwydd ei anghyfiawnder. A mae hwnna'n rhywbeth dwi'n credu sydd yn pwysig i ni fel unigolion, i ni fel arweinwyr yr eglwys, ond hefyd fel pobl mewn cenedl a ddinasyddion hefyd. Ie, diolch a dod ar cwestiwn yma am ras chip mewn i cwestiwn ymarferol hefyd yn ein sydd yn real iawn yn ein byd ni wythnos yma. Un cwestiwn arall sydd gyda ni, cwestiwn Alun. Diolch, Alun. Iawn, so mae'r cwestiwn ôl yma ynglyn â rhywbeth, mae'r darllenad yma am ras a effaith gras yna ni. Ambell I think, kind of skipio dros rhai pethau heb sylwi, but dylen nhw taro neithiwr rhyfedd. So dwi eisiau pigo lan ar un o'r pethau hynny. So mae Paul yn dweud ein bod ni wedi cael ein gosod i eistedd yn nefolion leoedd yn ôl cyfieithiad y BCN. So beth yw ystyr hynna, tra'n bod ni'n gorfforol dal ar y ddaear? So how can I be in two places at once, essentially? Sut mae Duw'n gallu gosod fi eistedd yn y nefolion leoedd pan dwi dal yn Abertawe, neu yn Cefneithin, neu lle bynnag. A os yna cynlyniadau i'r gwirionedd hynny sydd yn golygu bod ni'n edrych ar y byd mewn ffordd gwahanol? Ie, gret. Aron, neu di ddechrau ni off gyda'r cwestiwn yma? Wel, na drio. O'n i'n meddwl am, mae'n debyg iawn i sut gallwn ni fod yn berffaith wedi cael ein gwneud yn lan, wedi cael ei maddau o'n holl bechodau, ac eto da ni dal yn pechu. Felly'r gwahaniaeth yna rhwng ein statws ni yng Rees a'r reality corfforol ar y ddeiar nawr. A mae'n rhywbeth tebyg, yn gweithio'r un peth, ond rhywbeth tebyg, mae'n statws ni ein bod ni gyda Rees yn y nefolion leoedd. Dyna lle mae'n dinasyddiaeth ni nawr, dyna lle mae'n ein cartre ni, ein bywyd ni. Dyna ni'n bobl Crist a dyna ni
felly mewn perthynas gyda y Crist yna yno ni trwy ffydd. Felly, dyn ni mewn statws gyda fe yn y nefoedd yn ysbrydol, ond yn gorfforol, wrth gwrs, dyn ni dal ar y ddeiar, ac felly dyn ni dal ar y ddeiar. Ydy hwnna'n neud synnwyr, Derek? Ie. Na, definitely. A dyna beth beth o'n i eisiau dweud. Mae Paul yn dynyddio'r y tema ni'n marw gyda Crist, ni'n atgyfodi gyda Crist, a wedyn mae'n adio'r un arall yma. Ni'n cael ein codi gyda Crist i'r nefolion leoedd, a lle ni'n mynd i teirnasu gyda Crist. Hynny yw, dyna ein cartref ni nawr. Dyna ein dinasyddiaeth fi'n credu oedd y term nath Aron defnyddio. A mae hwn yn clymu ni nôl mewn i'r cwestiwn diwetha, achos mae hwnna'n gorfod newid y ffordd dwi'n byw nawr, nag yw e. Yeah? Achos actually, nid dyma nghartref fi yw'r nefoedd gyda Crist. A mae'r gyda yna yn gryf. Mae'n sôn am perthynas ac yn agos, os dim byd yn gallu tynnu ni o'na. So dwi'n cerdded trwy y byd yma ar y ddeiar, ond mae'n cartreu yn y nefoedd lle byddai rhyw ddydd gyda Crist. Ac mi'n credu mae hwnna'n gofod newid y ffordd dwi'n byw nawr. Mae'n gorfod newid y ffordd dwi'n gweld y byd nawr. Mae yna rhywbeth mwy. Nid mae yna rhywbeth mwy ac felly dwi'n anwybyddu popeth. Mae yna rhywbeth mwy, mae'n nghartreu rhywle arall, dwi'n yma ar ran Crist. Fel llys genad i Crist. A dyna sut dwi'n mynd i fyw fy mywyd. Fi'n meddwl, sorry, gai jyst adio rhywbeth, o'n i jyst yn meddwl nôl i'r cwestiwn diwetha, mae yna densiwn fan andos lle dim fan unrhyw ein cartre ni, a mae'n chydig bach fel, os chi wedi rhentu tŷ i gymaru gyda fel bia tŷ, bod yn berchen ar dŷ, mae'n brofiad hollol wahanol. Chi'n poeni dim am y tŷ chi'n rentu, fel cwn celes, chi'n ddim yn edrych ar ôl e. Unwaith chi'n eiddo'r tŷ, chi'n mor ofalus amdano fe. A mae yna demtasiwn i ni drin y byd fel yna hefyd, dwi'n meddwl, lle dyn ni'n dweud, wel, dim ond yn teithio trwyddod yn ni anyway, felly allwn ni just trasio'r byd a peidio poeni dim. Dwi just mewn lobby i'r nefoedd, a dylen ni ddim meddwl fel na o gwbl, dylen ni fod â concern fel nes ti dweud, dylen ni'n llys genhadon. A felly mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, a bod ni ddim wedyn yn kind of dweud, well, I don't live here anyway, math o beth. Ni yma'n bwrpas, ni wedi cael ein danfon mewn i'r byd. Ni ddim jyst yn rhoi lan gyda'r byd, ni Alun, mae'r gair olaf yn mynd, wel, nid y gair olaf, bydd gair rhywun arall, actually, ond ti, nid i just gorffen off y cwestiwn. Wrth gwrs. So, o'n i eisiau rannu cwpl o adnodau o y trydydd penod o'r llythyr Paul i'r Colosied, lle mae'n cyffwrdd ar yr un fath o syniad. Felly am eich bod wedi cael eich codi i fywyd gyda'r Meseia, ceisiwch beth sy'n y nefoedd, lle mae'r Meseia yn eistedd yn y sedd o'n rhydedd ar ochr dde Duw. Edrychwch ar bethau o safbwynt y nefoedd, dim o safbwynt deiarol. So'r syniad yma, dyn ni dal lle dyn ni, ond mae'n perspektif ni wedi shifftio'n llwyr. A dyn ni fod i gweld ein sefyllfaeth ni, dyn ni fod i gweld lle dyn ni o safbwynt nefol, nid o safbwynt deiarol. So, y newid yn agwedd, y newid yn perspektif sydd yn allweddol. A dyw hwnna ddim yn safbwynt nefolaidd yn y sens o ryw cwmwl sydd ddim yn detached o pob dim. Mae'n safbwynt nefolaidd o'r safbwynt o'r cynhaliwr ei hunain sy'n cynnal y byd a cynnal pob dim. Felly mae hwnna'n gret. Wel, diolch i chi, diolch i Cori, diolch i Aron, diolch i Alun. Ni wedi gorffen ein trafodaeth ni. Plis cysylltwch gyda ni. Diolch i Sam, Clement, a ein cynhyrchydd ni am ei waith. Ond i orffen, ni jyst mynd i gorffen trwy gwylio un fideo bach. Mae Thomas Robert Young wedi cael mention pob penod hyd yn hyn, as dim byd yn wahanol wythnos yma. Nath Thomas dod yn Gristion tra'n edrych ar adnod 8 o'n darlleniad ni heno. Felly dwi jyst i gofyn iddo fe adrodd ei stori yn fyr i ni. Stori newyddion da sydd yn ymwneud â phethau 2. Adnod 8. Diolch i ti, Thomas. Ni gyd eisiau beth sy'n dda ar ein cyfer ni,
a'n cymdogion ni o'n cwmpas ni. Ond beth yw'r da yna, dwi ddim wastad yn glir. O'n i'n ymwybodol yn tyfu lan yn gynnar iawn bod y bobl a'n cwmpas i, oedd yn agos i fi, eisiau'r da gorau ar yng nghyfer i. Fi'n cofio'n enwedig dad cu, oedd y wastad yn dod i siarad gyda fi ac i weddio gyda fi pan ni'n tyfu lan. Ac oedd y wastad yn rhannu adnod gyda fi a'n gofyn i fi gofio yr adnod yna. A'r adnod cyntaf fe ddysgu fi, a'r un sydd wedi aros yn y cof, yw Effesied 2, adnod 8. Trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain, roedd Duw ydyw. Neu mewn cyfieithiad mwy modern, trwy ras yr ydych wedi eich hachub, trwy ffydd, a nid ohonoch eich hunain, roedd Duw ydyw. Mae'r Beibl yn gweud mae'r da mwyaf i cael gweld yr arglwydd wyneb yn wyneb. A dyna beth mae'r Cristion yn deheu am gael. A mae'r adnod yma yn dangos i ni, yn dangos yng ngair Duw, sut mae dod i adnabod yr arglwydd. Ond mae'n hawdd anghofio geiriau caredig fy nheulu. Nes i'n nghofio beth oedd dad cu wedi dysgu fi. Flynyddoedd yn ddiweddarach, nes i glywed rhywun yn pregethu ar y testun yma. Nath y pregethu yn dweud mai dyma sut mae dod i adnabod Duw. Nid trwy unrhyw beth o'n i wedi wneud, nid trwy ngweithredoedd i, nid trwy garu Duw digon, ond bod Duw yn fy ngharu i. Trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ras yr ydych wedi eich hachub. Ar ôl gwrando ar y bregeth yma, des i gredu bod Duw yn fy ngharu, bod Duw wedi dangos ei gariad i fi yn ei fab Iesu Grist. Ddath fel aberth i'r byd, fel aberth i'n cymodi ni gyda'n tad nefol ni. Des i gofio geiriau dad cu fi, yn cofio bod eisiau fi adnabod y da mwyaf. A trwy neges y gweinidog yna, yn pregethu gair Duw, des i gredu. Un diwrnod y fydda i'n gweld Duw wyneb yn wyneb.